All right, I hope we are. こんにちは、みんな。Let's see. Just gonna wait for a few more people to show up. Awesome. こんばんは、みんな。Is everyone? All right, hopefully my mic is fine. Let's see. Ooh. Ready? こんにちは。むち。Hopefully I'm pronouncing that right. こんばんは。こんばんは。Just having a few more people come on. こんばんは、みんな。Let's see. こんにちは。There you go. Awesome. こんにちは。All right. こんばんは、皆さん。Welcome back to another live. Today, I have a few guests on who have taught themselves English as well as traveled abroad. So I figured we just have a few of them on to discuss some of their experiences and difference between Japanese and foreign culture. So in a very few seconds, I'm going to have them on and to discuss everything. Just wait for a few more people to join on. Arigato, everyone, for coming on. Fantastic. Konnichiwa. こんにちは。こんにちは。こんにちは。みんな。Awesome. Yeah, so yeah, I hope everyone gets a little something out of this interaction. So without further ado, I'm going to add on the participants. Yes. Alrighty. Let's see. こんにちは、みんな。こんにちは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 。はじめまして。はじめまして。はい。Awesome. So I'm just going to go around and just ask everyone to state their name, where they're from, and how old they are. So, Kosuke, どうぞ。In Japanese. そうです。コウスケと申します。今東京に住んでて、26歳です。And how can sorry. What should I say more basic information? Actually, as well as the countries you've lived in. I'm sorry. Go. すみません。ごめんなさい。あとはごめんなさい。高校の先生をしています。英語の先生をしています。っていうのと、あとダンスをやってます。よろしくお願いします。いや、that's it. はい。ありがとう。美穂、どうぞ。In Japanese first. 大丈夫。Okay. 前の動画にも出てました。
I was on the previous video as well. So hello again. And 私の名前はみほです。I'm Miho. And I'll be turning 26 on 21st this month. はい。すごい。誕生日おめでとう。おめでとうございます。ありがとうございます。はい。I'm from Japan and I'm living in Tokyo at the moment. And I'm working at IT company. And I'm hoping I get to go to Canada as a working holiday. Nice to meet you. Awesome. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. はじめまして。すみれ、どうぞ。はい。はじめまして、すみれです。今18歳で、3月に高校卒業しました。ニュージーランドに、コロナ禍で10ヶ月ぐらい留学してたんですけど、通信制高校に通っていたので、2年間ぐらい英語は独学なので、英語がうまく喋れるか分かりません。お願いします。Nice to meet you. I was born and raised in Japan, and I have almost 1 year of experience to go to New Zealand to study abroad. But since I used to be in an online high school and I didn't take any English class as my curriculums, so I don't really speak English very well. And I've been learning English by myself, so I'm not sure if my English is correct or not, but I try my best. 上手ですね。上手です。めっちゃ上手。めっちゃ上手。素晴らしい。はじめまして。ありがとう。And リコドン、どうぞ。ごめんなさい。I just missed the first part because I was eating curry. What was the question again? 大丈夫。just 本当すいません。本当にすいません。Yeah. Just stating your name, where you're from, and your age, and what countries have you traveled to or lived in? Okay. My name is Rico, aka Ricodon. You guys can call me Ricodon. And I was born and raised in Kagoshima Prefecture. That's where my nickname came from. これ、英語じゃない。日本語か。なるほど。ごめんなさい。すいません。日本語でいきます。日本語でいきます。リカドンです。鹿児島県で生まれ育ちました。今は25歳になりました。で、大学の時に3ヶ月間スコットランド、イギリスのスコットランドっていう上の地方のところに交換留学で行っていたのと、1週間ぐらい、3ヶ月3週間ぐらい、カナダの方にちょっとだけ行ってました。あとは旅行でちょこちょこアメリカとか、ヨーロッパの方もあったりとかしてたぐらいなんですけど、まだ長期滞在をしたことがないので、私も英語は基本的に日本で独学で学んだっていうところですね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、should I say that in English, yeah? どうぞ、どうぞ。Yeah. Okay. Okay. で、I just kind of mentioned it earlier, but I was born and raised in Kagoshima, and I'm 25, and I've lived in the UK, Scotland for 3 months, and then I've lived in Canada for 3 weeks, and then other than that, I've just traveled around Europe, America, Philippines, Korea, some countries, and I've never lived overseas more than 3 months. So basically, like Sumire, I learned English by myself in Japan. So nice to meet you. Nice to meet you. 素晴らしい。素晴らしい。はい。Awesome. So I'll just answer. I'm going to ask a series of 5 questions, and then we can start a discussion. And I guess I'll start with Kosuke, and then Sumire, Rico, Don, and Miho. Daijoubu? Okay. Awesome. Okay. So the first question is what made you want to learn English, and how did you learn English? So Kosuke, dozo. So what? Sorry, what? One more time. So days. Hi. What made you want to learn English, and how did you learn English? Hi.
Actually, when I was a junior high school student, I started to think to be a teacher, but there are no subject. I didn't decide the subject, or I just wanted to be a teacher. But yeah, when I consider about what kind of subject do you want to like teach, and personally I want to make kind of many friends all over the world, so I decided just English. So at the first time I'm not interested in English, honestly speaking, but gradually I learned English, I study English, gradually I like it. Ah. Nice. すごい。日本語。日本ですね。ごめんなさい。そうなるよ。難しいですね。そうなるよ。ごめんなさい。学校の先生に中学生の時になりたいっていうのが決まってて、でも教科は別に何でもいいなって思ってたんですけど、英語を選んだ方が、なんかこう世界中に友達ができたりして、なんかちょっと人生的に、なんか後悔がない選択になるかなと思って、英語を選んで、勉強してったら、まあ、好きになってたって感じですね。すごい。すみれ。すみれ。Okay. It's a bit embarrassing, but I also had no interest learning English. Because I did not. I thought I don't really need it, but during my high school days, I was bullied at my high school, and I had no friends in the classroom, so I just wanted to escape from the situation, and which I was kind of out of place, and I wanted to drop out the high school, so I came up the idea to study abroad, because I thought that if I going abroad, I could like drop out from 1 year. Yeah, and basically that. And in order to make friends, I have to learn English because I have to speak. And so it's not like wanting to learn English, but have to learn English to make friends. すげえ。素晴らしい。すげえ。すごい。めちゃめちゃすごい。なんて言えばいいのか。はい。日本語。まず高校1年生の時、それまでもちょっといじめみたいなことで悩んでいて、普通の公立高校に通ってたんですけど、その高校を留年したいなって思い始めて、私自身なんか年下の子と仲良くするのが好きだったので、留年したらなんか変わるのかなって思ってて、留年するには単位が取れてないか、出席が取れてない、なんか出席日数が足りないか、なんか留学とかで1年ドロップアウトしてないと留年できないっていう風に聞いたことがあったので、でも私出席もう毎日行ってたから結構真面目な生徒だったので、もうその時点で出席日数足りちゃってて、もうどうしようみたいななって、もう留学するしかないみたいな感じで、全然英語とか好きじゃなかったし、もうなんか英語はいらないかなって思ってたので、勉強も全然しなかったんですけど、もう留年したいから、そのためにはもうなんか英語を勉強しないと友達も作れないし、授業もついていけなかったので、留学した後に勉強を始めました。いやー、面白い。すごい。初めて聞いた。いや、本当にすごい。留年しよう。かっこいい。そうだよ。きっかけが留年って面白い。ありがとう、すみれ。Thank you. リコドンどうぞ。はい。What made I study English? It's not like Sumire. I was like genuinely interested in American music, American pop culture. I grew up listening to a lot of R&B, hip hop music, and I wanted to be able to sing songs in English. That was my first interest in English, I guess. And also my personality-wise, I always stand out in school. Like I was a girl. I was in Kagoshima, which is one of the most traditional and conservative prefecture in Japan.
But then, like, there are a lot of social expectation as a girl. For example, if you're a girl, you have to behave like this. But my personality was like always like friendly, outgoing. I'm like open about everything. So I always felt like I don't 100% fit in the society. And by learning English, I realized that my personality my personality fits in Western culture more, because we are expected to be more open, more friendly, more direct about what we want. And I felt so much comfortable about just being by myself. So I think that's like my motivation, I guess. And how did I study English is I did a lot of things, I guess. I kept diary in Japanese, じゃなくて in English. And I made friends. I volunteered to become a translator when I was university student, and just like on hands learning, I translate everything, basically what my friends said, and like I organized an event with my international friends to local people. I did a lot of things, but I think mainly what helps me is definitely make friends, have experience in speaking English. So like I try my best to immerse myself into the language, as well as studying by myself, like diaries and keeping tangocho or something like that. はい。じゃあ、I'm gonna translate that in Japanese しますね。日本語で言いますと、まずきっかけはもともと中学校ぐらいの時からアメリカの音楽が好きで、R&B とかヒップホップとかがすごい好きだったので、英語にずっと興味がありました。ただ、英語を話し始めたのは19歳の時からなので、中学校から高校まで歌だけなんか適当に歌えるみたいな感じで、文法とかもそんなに分かってなかったと思います。で、どうやって勉強したかっていうと、19歳の時にカナダに行った時に、もっと喋らないとダメだっていうのが分かったので、そこから日本に帰って友達をたくさん作ったりとか、英語で日記を毎日書いたりとか、通訳のボランティアっていうのをやることによって、どんどんこの、なんていうんですか、経験値を貯めていった、その自分が実務を通して英語を勉強していったかな、英語を習得したかなというふうに思います。以上です。That's it. 終わり。すごい。And I know it's like so simple, but everyone has an impressive story. Like honestly, I'm honestly quite surprised. Miho, dozo. Okay, so my family was welcomed the girl from Brazil back in when I was 12 years old, and at the time I didn't get to speak English at all, and so there's only way to speak with her was only body language. Okay. So I kind of thought, I really wanted to talk with her, but you know that fact is I didn't get to speak English back then. So that is kind of one of my turning point in my life for learning English. And second one is my parents. My dad used to work at ad agency and for shooting commercial around the world. Yeah, a lot of stuff. Like he had stolen his wallet before while he was shooting commercial. Like that, like, oh my god, like out of Japan is such amazing in many ways. So when I was in university student, I was in Kentucky for learning English, and I wanted to learn English so I purposely chose some classes which there is no Asians. Like I was taking theater class and public speaking for improving my English speaking skills. And that's me. Yay! Nice to meet you. Nice to meet you, guys. And there's one more thing. I really love R&B. As I mentioned before, my dad, my mom also has, and they used to listen to Stevie Wonder 100 times. Ah. Wow.
So that's Wow. made me feel like, I want to know what he thinks and what he, was thinking about. Yeah. Okay, I translating in Japanese. 12歳の時にブラジルの女の子が私の家に来ました。で、その時私は何も喋れなかったので、一つ唯一できることはボディーラングエッジで話すことしかできなくて、喋りたくても全然喋れなかった。で、それが、一個のきっかけ、英語を学びたいと思ったきっかけで、2個目は、私の父親が、世界中で CM を撮っていて、昔、世界の面白い話とかをいっぱい聞いてて、すごいです。すごい。日本の外ってなんか面白いんだなっていうのを思って大学で留学しましたが私です。イェーイAwesome. やめます。すみません。Awesome. すみません。キちゃん、ありがとう。スーパーチャット、ありがとう。And SL, thank you for the super chat. つまみだい。ありがとう。優しい。Yes, awesome. You guys have very interesting stories. I'm very shocked. Some of you guys' story, and it seems like for everyone, it seems like your interest in foreign culture, or at least wanting to make friends in foreign cultures, was like the motivation for you to speak English. For everyone like who has traveled abroad or probably have interacted with Gaijin, like what's the differences you would say between foreign cultures, the countries you've lived in or interacted with, and Japanese culture, you would say? Kosuke, if you want to go first, dozo. It's kind of differences between Japan and their foreign country, or and I couldn't catch. Sorry. Yeah, 大丈夫。Like the differences between Japanese culture and the countries you've been to, or at least the foreigners you've interacted with. わかりますか？どういうことですか？ごめんなさい。日本語で言いましょうか？どういうことですか？日本語でお願いします。すみません。Oh, and everyone,すみません。And everyone can speak Japanese first and English after. Yeah. 大丈夫。日本語関係。そう、日本の文化とその交流した外国人の文化、またはその住んでた国の文化で何か違いはありますかっていうことを多分聞かれてると思います。なるほど。So, can I say Japanese first? Yes, please. Yes. Okay. Yes. そしたら日本語と英語の違いでいいですか？ちょっといろいろざっくりしてて。で、それがちょっと文化につながっていくって話なんですけど、日本語は先に言うと、自分を分かってくれる言語。で、英語は、自分を理解していく言語。なんで日本語は自分のことをみんなが分かってくれる言語。で、英語っていうのは、自分のことを自分が理解していく言語だと思いました。で、何かというと、日本って島国で、なんだろう、日本語ができるときに、他の国が来づらかった。ってことで、共通の文化を僕たちは持ってる。で、時に空気を読んで会話ができるんですね。で、例えば、僕はダンスやってますけども、ダンスを、やってますって言ったときに、いいね、ダンスっていいよね、ダンスってかっこいいものっていうみんなの共通認識があるから、ダンスっていいよね、ダンスってかっこいいよね、学校の先生になりたいって言ったら、学校の先生いいよね、向いてるね、みたいな。そういう共通認識、同調みたいな感じの文化ってことで、自分が何か言うとみんなが分かってくれる言語っていうのが日本語。けど、英語っていうのは、自分のことが理解できる言語。っていうことで、例えばダンスしてますって海外で言ったときに、なんでダンスしてるのって言われる。Why? って飛んでくる。って時に、自分ってなんてダンスしてるんだろうっ
で、日本人は考えたことがない。今、なんだろう、共通認識があって、答える必要がないから。その時に、でも、英語っていうのは多国籍国家で、いろんな国の人が集まるから、バックグラウンドがみんなそれぞれ違うから。なんかそこで、男子が10人好きな人がいても、10通りの好きな理由があって。その時に、じゃあお前が好きな理由は何だってなった時に、初めて、じゃあ自分がこういう理由でダンスが好きですって言うと、そこで会話が始まるのが英語かなと思って、で、それで自分はダンス好きな理由なかったんですけども、英語でこう喋っていくうちに、自分ってこういう理由でダンスが好きだったんだ。で、自分のことが理解できるようになった。っていうのが、日本語と英語の違いかな。日本語は、自分を理解してくれる言語。で、英語っていうのは自分のことを理解していく言語。から日本人はシャイって言われるけど、別にシャイではなくて、自分の意見を言わなくてもいい世界。けど、英語っていうのは自分の意見を発信していかないと、なんか会話が成り立たない世界だから、なんかちょっとアウトゴーイングな感じの人がたくさん、わりかしいるのかなって感じなんですけども、これを英語で喋れって言われたら難しいですね。入ったらね、入ったら大丈夫ですよ。深かった今の話は。It's kind of in shortly in English. It's kind of differences like language, Japan between Japan, Japanese and English. 大体そうして習うけど。But I can say, in Japanese, when I speak Japanese, everyone understand me. Like Japan has kind of the little room culture. So if I say I like dancing, everyone the reaction is cool and or nice. It's like kind of this. But when I speak English, for example, I say I do a dancer. I am a dancer. And so the foreigners say, why are you a dancer? Why have you been to be a dancer like this? And I have to like make like the answer, but when I in Japan, I don't have to like make the answer, but in the foreign country, I have to make the answer. So and at the time I have to make the answer, and then now I totally realize who am I kind of through the speaking English. It's kind of that, but it's not make sense. Sorry. That's all. So basically, you're saying like for gaijin, you have to overly explain yourself, but with Japanese, they kind of get it by just reading the air. Pretty much, they get what you're not. You don't have to be as detailed when talking to Nihonjin. Yes, exactly. Super, awesome. You're very well spoken, by the way, Kosuke-san. Very well spoken. Sorry, thank you so much. はい、素晴らしい。すみれ、どうぞ。違い、結構難しい。けど、私がそのニュージーランドで授業を受けてて思ったのは、その日本は答えがあるのが、いつもじゃないですか。で、答えが合ってたらその人はできてるし、答えに合っていなかったら間違ってるっていう風に教わってたんですけど、ニュージーランドの教育では、その答えが合ってるかじゃなくて、その行くまでの過程をどう考えたかって、どのぐらい考えたかっていうのが見られるっていうのがあって、たとえそのナショナルエグザムだとしても、その数学は例えば 0.8 っていうのが答えだとしても、その解き方が合ってれば何点とか、逆にその答えが合ってても、その解き方を詳しく自分で説明できてなかったら分かってないっていう風になっちゃうので、そこで過程を大事にするっていうのがすごく私には合っていて、例えばその本当にこの人頭おかしくないっていうなんか答えを言ったとしても、教室の中ででもみんな一回それをなんでこの人を考えたんだろうっていうのを一回話し合って受け入れて、でもこういう考えもあるんじゃないっていう風に先生が提案してくれるところとか、あと私が英語全く喋れなかったとしても、喋れる言葉で喋れるところまで頑張ればそれを評価として認めてくれるところとかがやっぱり自分にはなんか合ってたし、それが自分を受け入れてもらっているっていう気持ちになれたので、その自分がなんて言うんだろう、
テストを繰り返すたびに日本では私ってできないんだとか、他の人と比べちゃって、なんかすごい自分を肯定できなかった日々が続いていたんですけど、ニュージーランドに行ってから、英語一つも喋れなかったんですけど、なんか自分の意見を尊重してもらってるし、受け止めてくれてる感じがして、なんか何言っても、いいじゃんいいじゃんみたいな風に言ってくれたところがすごく良かったです。うん。How to say in English? When I 頑張 was って。 in Japan at my high school, I I'm the person who think so much, like overthinker. So I always think as the class is going on, and I always ask some questions, too much question to my teachers. But like teacher always say like you cannot stop the class because everyone is studying. So you have to care about other people. And I always care about other people, and I have to come up with the correct answer. But in New Zealand, people always accept me even if I would say something wrong. So I'm not sure how to say, but I felt like I was accepted by friends and teachers, and I could be like who I am. So it's hard to explain, but I don't know. Correct me if I'm wrong. So I think if I'm getting this right, you're saying that in Japan it's more about the end result than the actual person. So if the person has a problem or a concern, it's like if it affects so-called the group, then they don't care much about the individual. It's more about we have to accomplish our goal no matter what. Is it kind of like that? Yeah, like in New Zealand, they care focus more on individual and the process that student made, rather than the success or not. So in a way, it seems like in New Zealand they cared more about the person than even because in New Zealand there are a lot of culture and traditions that everyone has, and so even if some people when people said something wrong, not wrong, like one thinks from different angle, but from other person it might be wrong, but basically from the if you see the things from bad eyes, then which is not correct or wrong, so we share and discuss one problem or issue from different angle and different cultures, and combined with a lot of things. なるほど。Mina, you guys have any input on that? What she said? I thought what she said was very interesting. You guys anyone want to add to that at all? Yeah, I was gonna say the pretty similar thing after her, Sumire-san. どうぞ。I'm referring to Western culture basically, but if you talk about Western culture, there's no expectation for us to behave the same or say the same thing. It's more like, what do you think of the individual? Because people care what individuals think or believe. So even in the process of she mentioned math test or something, what teachers see is not like if they know the right answer, like how they approach to it as an individual. So I felt a very similar thing when I was in the UK. When I was in uni, in the discussion time, it was totally free, and unless you say something racist or anything, you're literally free to say anything, because they have this expectation that everyone came from different country, different culture. So everyone is supposed to have different opinion or beliefs or perspectives, and it's
普通 it's normal. So even when I say like, yeah, I agree, like I really think so, and like my teacher was like, do you really agree with that? You know, she get really yeah, I know. I was like, yeah, like, なんでみたいな。 Basically, agree is not opinion. Like, Yeah, yes, exactly. I agree, and blah blah. Yeah, It's I this know. part is important. Yeah, and Yeah, like actually, I agree in the- because yeah, something. yeah. In the Japanese discussion, I agree finish is normal. So, そう。難しいんですよね、日本人が英語勉強するときね。そうそう。みんな賛成、本当に別に言いたいことがあるけど、めっちゃ我慢して賛成ですって言ってるわけじゃなくて、本当にないんですよ。別に反対意見がないから、そうYeah. あ、確かにとか言ってたら、なんか、大丈夫みたいな。なんか、you don't have to hold your back みたいな。でも、hold my back じゃない。hold my back するのが何もない。I didn't. Yeah. そう。なんかそれがすごい難しいから、すみれさんの言ってることはめちゃめちゃわかります。逆に個々人の個が強すぎる。強すぎるというか強い。強いというか持ってて当たり前ですよね。日本人が、留学行って、自分英語喋れないわってなった時は問題が全然違くて、英語の知識がなくて喋れないのか、これはあんまりないんですけど、どちらかっていうと、このI agree の後の自分の意見がないから、英語が出てこないっていうのは英語の問題じゃなくて、日本っていう文化の問題。なんで、ここは英語が難しいって捉えちゃうと、ちょっと、なんか、自分でなんか英語センスないんだってなって、ちょっと勘違いしちゃうから、ここを切り分けて考えなきゃいけないなってことを生徒に言ってます。康介先生、さすがです。いや、そういう先生に会いたかったですね、高校生の時は。素晴らしい。さあ、本当そうだと思います。もう 100% agree。これまた聞こえるかもしれないけど。いや、本当に英語圏の人はリーズンが欲しい。なんか、全く同じでも、絶対、なんか自分だけの答えね。だから、なんか、私、数学で、なんか、こう、角度を測るときに、40メートルで、こう、なんか、日陰とか作って、なんか、こういう角度を測るっていうのがあったんですけど、なんか、40メートルの測り方を、ある女の子が間違えちゃってて、で、こうだよみたいな感じで私が教えたら、なんか私にはこれが40メートルなんだって言われて、で、で、なんか先生が、なんでそう思うのって言って、それの説明をめっちゃ詳しく言ったら、じゃあその子が合ってるみたいに言われて、いや、こうだよみたいな、40メートルここだよって言ったんですけど、じゃあなんでそうなのって言われて、私は理由が英語で言えなくて、いや、ここからこうやって測ったら40だよって言ってるんですけど、なんか理由が分かりやすいのが正解だからみたいに言われて、いや40メートルの変わるのかなと。技術も変わるんだ。面白い。Nice. Nice. Totally. Yeah. Culture gap. Awesome. Awesome. Miho, どうぞ。me? I thought we could be talking about the differences between. でも、I kind of add my point to it, so I spoke up. Yeah, I kind of talk about something I wanted to already. So, Miho, your turn. Me, the biggest differences between Japan and out of Japan is beauty standard of women. Yeah. 日本語で喋らなきゃ忘れた。なんか外国の人って、ちょっと極端な話、結構下着とかつけなくても、気にしない人もいるし、あと、体型気にせずファッションを楽しんでるのがすごく、羨ましいというか素敵だなって思います。で、メイクとかも自分がしたようにすればいいし、したくない人はしないし、でタトゥーとかもしたい人はすればいいし、したくない人はタトゥー持ってないしっていうこの自分の意見を主にしている。なんか相手が、こんなメイクしたら変だと思われるとか、こういうファッションしたらなんか自分が太って見えるっていうふうには考える人が多い。Agree. あと、
褒め言葉も全然違いますよね。When Yeah. I say something good to you, like, or your hairstyle is good, or you wear the Yeah, nice I know. T-shirts, or but in Yeah, Japan, because like, your face is so small, like yeah, Ah, I so know, good. like, you know, right? Mm. And like, and Like, nose is so Mm. beautiful, and ね。 because like when I make up some colors on my eyes, like pink, and my friends always say like you are yellow base, you know, iebe, so you cannot Ah. wear like pink Oh eyeshadow my or something. God. Also, Yes, you like can. yeah, I know. Of Last course night you can. I was playing East Drive with my friends and my old friends, like boyfriend, like no boyfriend, not boyfriend, Okay. Guy but like friends ね。 boys came, yeah, guy friend came to my わかる。 East Drive and said like, how you gain your weight, and he commented and I was like, what? Because I was kind of struggling with eating disorder when I was around 16 years old, and I went to New Zealand to fix it because I couldn't never, you know, I was doing like marching band, and my director wanted me to lose my weight too much, うん。 and うん。 so and I always go to I used to go to like a gym to lose my weight. So in order to go to the gym, I have to do part-time job every single day, even though I was around 16. And so, and I was very struggling with the kind of, you know, body image that director have and other students have. And I lost my weight Wow. so much, like 12 to 20 at that age. うん。 And but like I couldn't eat. But like at the time, my friends always say like you were too thin and you were like gari gari, and I was like, うん。 how should I do it? But like after I came back, and everyone said like how you know gain your weight, and I was what? So It's like yeah, I'm it. not struggling. 日本の人はファッションをなんかファッションを楽しむときにいかにこうシェイプを try to hide するか。 Yeah, うん。Wear some baggy clothes うん to like yeah, hide Exactly. what's inside. とか、 Yeah. うんうん。 not to get tanned とか、なんか日焼けしないように。もうね yeah, うんうんうん。 Like you know, like most Japanese girls tend to have brighter skin. You know what I'm trying to say? yeah. 肌白くしたいとか、そういうのは、外国とはまた違うのかなって思いました。うんうんうん。うん。確かに。うん。なるほど。Maybe- I'm learning so much. あ、どうぞ、コスケ、どうぞ。 Maybe Mm. we kind of have the same goal, maybe. That Yeah, everything, maybe. like for example, like looking this is also like every girls want to like be more white, like lose weight. So everyone has the same goal. It's kind of the as I say, the 共通認識. うん。 But they're like Yeah, other stereotypical. country, yeah, other country is kind other country. There are people who have the different like background, so they don't have to like make the same goal. Different. So that's No. what kind Yeah. of the problem. Yeah, うん。 maybe. Also, one thing I found when I was in the UK, also hanging out with all of my international friends, in Yeah. Japan, I went to university in Japan, and people point at somebody and make fun of one when people see someone is wearing the same clothes, let's say 2 days in a row, same Yeah, jacket. 2 days in a なんか row. あの人 Yeah. 全然服持ってない。いつも同じ服着てるよねみたいな。うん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 。でも when I Yeah. was in the UK, もうなんか everyone was wearing the same sweatshirts with yoga pants. That's like the standard. Yeah, yeah. もうなんか Yeah. いつもスウェットとヨガパンツで学校みたいな。で、no one wears makeup, that's fine. If you want to put on makeup, that's fine too. Like it's up to you. Yeah. But like when I was in Japanese university, I was expected to wear makeup. Like when I'm done wear makeup, my guy friends will be like, どうしたの今日みたいな。なんか Yeah. You okay? And I was like, yeah, I just didn't feel like it. And like, why would I, like, for who? Like, why would I have to put makeup on it? You know what I mean? I'm just doing it for Yeah, I know myself. what I Like, I'm mean. not doing it for you.
Yeah, so I was like, that's like a little different expectation. Yeah. ちょっとそれもあります。うん。確かに。すごい。すごい。I'm learning a lot. I love how you guys are discussing so much. I'm loving this a lot. So I guess for my last question, pretty much would be like, man, you guys are awesome. How would you say like foreign culture, like being exposed to foreign culture, or traveling abroad has helped you as a Japanese person, or what do you feel maybe Nihonjin can learn from your experiences, or how, I guess because you're exposed to the outside world in a way. So actually we'll do the reverse. We'll start with Miho and go backwards. So Miho, dozo. 日本語大丈夫。OK。そう、私にとってアメリカとか、オーストラリアも行ったことあるんですけど、行って感じたのは、自分がマイノリティであるってことを改めて身に染みて感じたってことと、あと、意外にみんな日本好きだなって思った。だからこそ、日本ってどんな国なの？どういう過去を持ってたのってすごい歴史を聞いてくる子が多くって、でそれを聞かれたときに、あれ自分って歴史勉強しめっちゃわかるなんかファミリーのルーツどこみたいな聞かれたときに、ファミリーのルーツって思って、そんなこと考えたことなかったのに、でつまり学んだのは自分が日本人であるってことを再確認できたってことと、マイノリティってことと、あと自分が日本人であることを誇らしく思えたってことと、あと、外国行く人は日本の歴史を本当に勉強して英語で話せるようになった方がマジであと、付け足しで、どうぞどうぞ。ごめんなさい。付け足しで、韓国人の方が日本の歴史知ってて、めっちゃ恥かきました。あ、確かに確かに。で、安倍総理でその時、安倍総理がいかにここが良くて、いかにここが悪いのかっていうのをめちゃめちゃ英語で熱弁されて、はい、すいませんでしたってなりました。韓国人に。ごめんなさい、すいません。大丈夫です。So what I was talking about was so since I was in Kentucky, United States, I realized myself that so I'm literally from Japan, and I'm who is minority for the other countries, like the other people from other countries, and I noticed again. So I'm Asian, who is a minority again, and so when I was talking to my friend from United States, I knew that I need to learn Japanese history or who I really am. Like my family, my background. I need to figure out my background, Japanese history, minority, everything. I need to relearn. That's why. That's my opinion. なるほど。So you would say it made you realize your lineage, your nationality, and I guess you feel that more Japanese should know more about their history. Is that what you're trying to say? Yeah, and my own background as well. Like where did I really come from? Yeah. すごい。That's nice. That's nice. なるほど。なるほど。リコドン、どうぞ。Can I ask you a question again? I want to make sure. Oh, yes. How do you feel that traveling abroad has helped you as a Japanese person, or how do you feel living abroad can help most Japanese, I guess, better perspective or anything of the sort? 私も、美穂さんと似ているんですけど、
海外に行った、私は行った経験というか、行った期間に関してはかなり短い方だと思うんですけれども、帰国してからも、働いてる会社とか、今一緒にプロジェクトを持ってる人とかも、大体そのインターナショナルの方が多いので、その人たちとの交流を通じてっていうところでも話せると思うんですけど、二つあると思ってて、その海外に行くっていうことが日本人にとってどういうメリットがあるかみたいなところだと、まず一つ目は、その美穂さんもおっしゃった通り、やっぱ自分のことについて、英語で話すっていうのはやっぱ多角的に、そのコウスケさんも最初言ってましたけど、英語を話すっていうプロセスを得て自分という人間を知ることができると思うんですよね。で、どんどん、やっぱり成功してる人とか、成功してる人にやっぱ共通してることって自分のことをよく理解してる人だと思っていて、で、私が日本語しか話せなかった時は自分に対する理解がすごく低かったと思うんですね。でも英語を話せるようになってからそれこそいろんなバックグラウンドの人と話すようになってもそうだし、自分の中でも内省するっていうそのプロセスを踏む中で、自分という人間の、ルーツもそうですけど、自分がどう思うのかとか、その同調しなくていい、自分の意見をありのままに伝えられるとか、伝えた結果反対されて議論になるっていうことを繰り返す中で、自分がどういう意見を持ってる人間なのかっていうのが、すごく分かるようになったと思います。その英語を話せるようになってから。だから今は結構その自分の強い芯っていうのが前よりもはるかに強いものを持っていると思っていて、ただそれが頑固な、ありがとうございます。頑固なものではなくて、もう一つだけね、もう一つ言いたかったんだけど、これ日本語だとどうしても反対意見を言うってなると、その人の全てを反対してるっていうふうに捉えられがちなんですけど、私が英語圏っていうときは西洋のことをちょっと主に話すんですけど、英語圏の人と話すと、なんでって聞くこととか、私はそう思わないっていうことは、その人のことを反対してるんじゃなくて、その人のことを理解するためのプロセスでしかないから、自分の意見に対して反対されることももう当たり前。なので、反対されても、議論をした結果、自分も意見が変わったり、変わんなかったり、理解はするけど、納得はしなかったりとか、自分の中でいろいろと日本語だけ話してるときじゃ気づかない自分の思いとか意見が、生まれてきたなっていうのがあって、だから自分という人間の自己理解がかなり深まったなっていうのが一つです。これは、海外に住むのは一番そうだと思いますけど、日本にいて外国人と話す中でもそれは分かってきたなと思います。で、二つ目は、美穂さんと同じですけど、結局その日本の歴史とか政治について聞かれるっていうことは、外から見た日本っていうのを自分でもやっぱり意識するところっていうのは絶対出てくるので、日本を多角的に見るっていう力はかなりつくと思います。だからやっぱり私も日本語だけ話していて、日本語のメディアだけ見たときは、海外メディアに怒られてるとかっていうのを聞くと、反発したんですよ。なんで意味がわかんないみたいな。でも逆に英語のメディアを見るようになってから、なんで日本が怒られてるのかがわかるようになった。でもだからといって日本を頭ごなしに悪いよねとも言わないんですよ。だって私はそれがわかるから。だから、中立的な立場で、じゃあどうやったら西洋の人に分かってもらえるかな、どうやったら母国の中に、私たちの中でも、この思想を変えられるかなっていう、なんていうんですかね、仲介役みたいなコミュニケーションを取るようになってきたので、物事っていうの見方がかなり多角的になったなっていうふうに思います。はい。で、これを日本語じゃなくて英語にするっていうので、ちょっと汗かいてるんですけど、いきます。So what I was talking about is basically there are two benefits for being overseas or having international friends. One is that you can understand, you can be aware of who you really are way better than before. When I was monolingual, when I was speaking only Japanese, I did not know what I was really thinking in many ways. コスケのうなずき方が好きと。Me too. So like for example, when we are talking only in Japanese, we barely disagree with each other, you know? We always like, oh yeah, I think so too. Oh yeah, that's so true. And like nobody say like, I don't think so. The reason why is because. So we don't really have that kind of discussion. But then once I learned English, I came to learn how to express my opinion. And I learned it's okay to be disagreed with somebody and also saying, I don't agree with your idea. And discussion is just a process to understand each other, not like arguing or like denying the person's perspective or anything. But I couldn't understand that before. I couldn't get the idea beforehand. So that's one thing. And I know myself way better than before. That's first thing. And second thing, it's very similar to what Miho-san mentioned earlier. But because we get asked a lot about Japanese culture, Japanese history, Japanese politics, we get the knowledge or skills to be able to see Japan in the objective
viewpoint in a different aspect a lot. So we can be critical about our country, but also just not being critical, but also we understand why it's a problem and how to cope with them, if that makes sense. So I'm in a very unique situation, I would say, because I don't really live overseas for a long time, but I have many international friends living in Japan. So I know what Western people criticize Japan about, like, you know, sense of humor, sexism. Sometimes people make complaint about Japanese people being racist or something. But what I want to say is, like, Japan is not just being racist just because we don't have enough exposure for non-Japanese people. So there's a huge difference between knowing what was in history and then discriminating against people, or just not knowing in what happened in the history and then just treating them how they just react, if that makes sense. So it's really hard to make them understand, and I know, and like both of them, like Western people and Japanese people, but I came to learn how to talk to them when it comes to that kind of problems. So that's second thing I would say. So one is self-awareness, like learning about yourself as a person, and number two is learning about your own country. だと思います。That's it. わすごい。ー、すごい。To me, it sounds like, because I, even for me, even though I'm not fluent in Japanese, like I realize a lot of the cultural beliefs bleed into language. Yeah. So a lot of times when you're learning a different language, you also have to kind of learn the mindset of the people as well. And I guess to me, this also brings back the point that it seems like Japan is more of the collective, or it's more like be unified and less about the individual. So I'm assuming the individual doesn't get a chance to really discover who they are because they don't have the opportunity to really, I guess, like you said, like disagree on things and see where they really believe in, because when everyone agrees with you on the same thing, it's hard to really know who you are, I guess, because you haven't been challenged in a way, if that makes any sense. Yes. That's great. I'm learning so much. Oh my God, I'm learning so much. Sumire, どうぞ。ありがとう、リコさん。美穂さんとリコドンさんに、結構言われちゃったので、なんかどうしようって思って、もうなんかもう全部出ちゃったって感じなんですけど、なんか私の家族はもう典型的な日本人って感じで、誰も海外行ったことないし、旅行もしたことなくて、私一人だけ一人で出たみたいな感じなので、もうなんか何が英語だもわかんないしっていう感じなんですけど、ニュージーランド行ってみて思ったのが、なんか意外と自分って強いんだみたいな。なんか日本人だからちょっとビクビクしちゃうのかなとか、私シャイなのかなっていうふうにずっと日本にいる時の方が思ってて、私シャイだから喋れないとか、コミュ力低いみたいな、ずっと思ってて、だから周りに喋りかけちゃいけないとか、コミュ力上げるまではやっぱり努力しないとみたいなふうに思っていたんですけど、なんか海外に出ちゃったら、もうなんか言語もわからないから恥がなくても、なんかもう小学生みたいに何も考えずに普通に街中の人に話しかけて、今日どこ行くのとか、何すんのとか、今から一緒にご飯食べていいとか聞けたし、なんか変なのかもしれないけど、昔の小学生の頃のなんか何も考えてなかった時代に戻れたような気がしたので、日本人やっぱり同じ人種の人がいっぱい住んでるからこそ、他人と一緒に自分も成長しなきゃいけないっていうふうに思ってたし、その成長のスピードってみんな違くていいと思うし、その学ぶスピードも全部スピードはフライングしてもいいし、逆に転んだらずっと起き上がるまで待っててもいいと思うしっていう感じで、私はその海外に行って思ったことは、みんなと一緒に成長しなくてもいいし、みんなより先に成長しても何も悪くないんだっていうことを学んで、だから今帰ってきて、私は今ハンガリーの大学に留学しようかなって考えてるので、別にセンター試験とか受けてないんですけど、それでも自分に自信があるというか、今までだったら一緒の時にみんなと一緒にテストを受けないと置いてかれるとか、大学行かないのって変だよねっていうふうに思って、じゃあ大学目指そうっていうふうになっちゃってたんですけど、やっぱり海外行ってからは私のスピードで、私が
私らしく生きれる道を選べばいいんだっていうふうにシフトチェンジできるようになったので、やっぱそこが日本人として海外に行っていろんな文化に触れていろんな人と交わってよかったなって一番思う点です。同じじゃない。全部同じじゃない。素晴らしい。いや、その考えは私も高校生の時持っておきたかった。本当にそう。英語、お願いします。すみれちゃん、yeah. Just translate what you said in English. Okay. Basically, like when I was in Japan as a high school student and junior high school student, I was always thinking that I have to grow up as other people do, and I have to learn everything that other people learn at high school. So I always like had some like I was kind of feel like a pressure to keep up with other people what they are doing, like club activities and learning and studying and studying after school as well. And I always push so much pressure on myself, and I thought that I have to learn so many things, and but since I went to New Zealand and communicated with many people who have different backgrounds, I realized that I don't need to hurry up and keep up with other people's, and I can be myself, and I can work by myself as I want to work. So basically, I don't really have any pressure, as well as I have like the feelings of kind of hesitations and or even like basically pressure that my parents don't have any like parenting style or parents expectations, but I used to have a lot of expectations by myself, as a student who kind of who was supposed to go to university and get a job, decent job, but now I don't really have any jobs, I don't really have any dreams, I don't go to university straight away, but I'm proud of myself, and I have confidence in who I am. Yeah, so that's my reason why I love going abroad and study abroad. I'm laughing because I'm literally the same. Onaji. And after I'm done, if someone doesn't mind translating this for me, I would appreciate it. Yeah. Just really quickly, I have the same kind of similar story because in America, we also have like a feeling of peer pressure to like conform to everybody as well. Yeah. And that I was also kind of outcasted as well because I was different. I just think differently than most people. And like, again, from family and society, like there's like peer pressure for you to do like what everyone else is doing. So I definitely relate to, the things that you've been through because I've been through the same thing. And I just find it crazy that like a lot of people who discover the channel are very similar to me in a lot of ways. If anyone could translate that for me, that'd be awesome. 誰かトライしますか？全然入ってこない。言って大丈夫ですか？ごめんなさい、ありがとうございます。大丈夫です。きょうさんが言っていたの、きょうさんが言っていたのが、そのすみれさんと、すみれちゃんでいいですか？
っていうか、お願いします。そう、なんか、すみれちゃんが言っていたこととすごい共感するっていうのを言っていて、で、その京さん自身もアメリカに住んでるけど、自分がその今まで考えてたこととかやってることっていうのが、こうみんなとはまた違うことをやってる人だったから、ずっとこう浮いてたっていうか、っていうふうに思ってて、だからその、海外に行くことで、そういうこうマインドが変わったっていうのは同じ、すごい共感するっていうふうに言ってて、ただこの年でそれが分かるって結構クレイジーだよねって。なんかいや、てかみんな、ここにいるみんなと、のパーツで共感する部分があるから、それもなんかクレイジーだね。ははは、みたいな感じで多分言ってたと思います。なんか私ももし付け加えたい人いたら何か言ってました他に。いや、本当にそんな感じだった。そのままでした。あ、よかった。はい、I translated. ありがとう。本当ありがとうございます。コスケさん。ありがとう。ありがとう。コスケ、どうぞ。OK。そうです。本当に、これ感じたの僕だけかなと思ったんですけど、もう全く皆さんと一緒で、自分が海外に行って、自分が何者か初めて知りました。何なのか。なんか自分が、こういう人間だなって日本でいた時になんとなく思ってたのが、海外に行って初めて、いろいろ分かったというか、例えば日本にいる時って自分のことを日本人って思わないけど、初めて海外に行っていろんな人と触れ合って、自分って日本人なんだって思ったら、なんか いろんな人と、いろんな国の人と会話してたら、なんか、いろんな価値観がごちゃ混ぜになって、で、日本人って枠から脱却して、で、なんか、初めて日本人から人間っていう種族になったなとか、思ったり、あとは、すごいでニュートラルに考えがなったって感じですかね。で、あとは日本で、やりたいことがないっていう人がめちゃくちゃいますよね。なんか将来やりたいことないみたいな。でそのやりたいことがないのも、なんかその本人たちが怠けてるわけじゃなくて、実はこの日本っていう文化が、ちょっとそういう、思考を育ててしまってるぞと。で、僕もなんとなく学校の先生になりたいなと思ってるんですけれど、海外に行って、で、なんか、こう、なんで学校の先生になりたいのとか、こう聞かれたりして。で、僕はちなみにですね、こんなことをちょっと YouTube で言っていいのかわかんないんですけども、高校1年生の時に学年ビリで退学しそうになったんですね。なんかもう、なんだろう、学校辞めて、で、なんかなんか料理人とかなるみたいな話まで言ってて、でもその時学校の先生になりたかったんですけども、なんで僕の、人生の答え、っていうのは、Google に載ってなかったんですよ。学年ビリが、学校の先生になる方法みたいな、調べても全然 Google に出てこねえわ、みたいな。やった時に、なんかこう、海外でいろいろ自分の意見を発信してると、Google には載ってないような自分なりの答えがこう形成されていって、で、自分のやりたい人生はこれなんだって満足感を得て、こう、人生を選択していける。で、これからも、学校の先生やっていくのか、そういうのもなんか違う道を行くのかっていうのもですね、もうなんか自分の中には軸が通っているし、なんかこれから自分の考えを全部言語化していけるので、なんか、これからの人生って選択の連続だと思うんですけども、その、これから、質のいい選択肢を取っていける、っていう、あれですね、軸が、指針が手に入っただけで英語勉強して、お釣りが出るくらい丸儲けしたらって思います。なんで、英語喋れるようになったのはおまけですね。なんかその人生の選択肢、選択肢無限に広がってるけれども、その中で納得しながら深いレベルで納得したものを得られていくって思えるだけで人生丸儲けかなって思います。あともう一個、ごめんなさい、これは早く、ちょっとささっと片付けるんですけども、世界中に友達がいっぱいできました、とりあえず。海外、留学を通して。その時に、例えば韓国人に友達20人ぐらいいるんですけども、ちょっと韓国行くわっていう友達に言ったら、もう、ホテルとか何も予約しなくていいから、みたいな言われて、で、韓国の友達に行って、泊まってていいよみたいな1週間止めさせてくれて、でご飯もなんかいろんなところ連れてってくれて、しかもそれも日本人が韓国料理美味しいところみたいな感じで調べるようなところじゃなくて、現地の彼らが行くようなところに連れてってくれて、で韓国人気前いから全部払ってくれるし、でなんか彼らの好きなおすすめの現地の人が食べるようなやつをこうね頼んでくれて、でそれでねお金も払わなくていいよみたいな感じで、韓国に1週間いるのに1000円しか
払わなくて、自分、なんだっけ、飛行機代と1000円しか払ってなくて。みたいな、なんかそういう。やば。それも才能ですね。それが、韓国以外のいろんなところにで、コロナ禍が明けたらちょっといろいろ行って、なんかその人たち、友達たちがなんか行くようなところに連れてってもらって、っていうなんかちょっと楽しみが増えたなっていうのはあります。友達いっぱいできるのは本当に大前提の上でってことですよね。自分たちのことを考えるとか。そうですね。で、はい。で、ちなみに日本に彼らが来たときはね、こっちが全部出さなきゃいけないんですけどね。これは無理だ。英語にするの。やばいな。はい。その気持ち。一回語りきった後に、やばい。これをめっちゃわかります。なんか、むしろ英語から日本語の方がやりやすい。日本語から喋ると全然わかんなくなる。同じこと言ってる。難しい。Sorry. 超むずい。頑張って、コウスケさん。そう、なんて言ったっけ。頑張って、コウスケさん。As I say, as I said, Colum, your first question, like, the Japanese culture and like the English country culture are kind of different. And basically in Japan, we don't have to like make the like answer in our life. So nowadays many Japanese people don't have the like purpose to live actually, and don't have like the things what they want to do. So many Japanese people are kind of lost their way. But actually, I just have a dream to become the English teacher, but I don't have any like the specific reason. So when I go to the Canada, I try to like have a conversation with people who have the kind of the different background, and I get more like perspective, and I also mentioned why I want to be your English teacher, and finally I recognize the reason I want to be your teacher. So it's kind of short, but this is my one. Reason. And the second reason is like to get more friends, especially all over the world, when like studying abroad, and especially in my experience, I have like there are 20 Korean friends, and when I go to trip to the Korea alone, my friend like say like you can stay in my house for 1 week, and I didn't have to pay anything, and actually my friends pay their like money for like dinner or something, and at the time I just paid the 1,000 yen. I mean there are $10 and plus like plane fee. So it's kind of I can say it's 日本語でも出てこない。It's kind of can get the memory or treated. So if I'm getting this right, a lot of it was like self-discovery. Yes, yeah. And that you had very good friends that like took very good care of you, and you wouldn't have met these people if you didn't learn English. Subarashi. Wow. You know, actually, for this last question, and then we'll wrap up, I'll just leave it to the floor, because everyone has very similar experiences and desires. So, what would you say to the person who was in your situation, or who wants to go abroad, or who have dealt with the same issues you have? Like, I just want to leave the floor open to like, what would you say to encourage that person who was like you,
before you like left to study English or travel abroad? I'll leave the floor open. Anyone wants to discuss. 何やろか。あ、あれだよね。もし私たちみたいな人にアドバイスをするとしたら、何でアドバイスしますかってことですよね。行く前の私ですね。やべえ、覚えてねえな。なんか、心配しないでとか言いたいんですけど、心配してなかったから。Maybe, 何て言ったらいいんだろう。So, I didn't hear anything at the time. I came in like, before I left here. So, my thought was like, just give it a try, Like, try to talk to people, speak English. Yeah, go for it. 日本語先か。私の場合は友達が本当ゼロだったのでその私に言いたいことは、もし日本に誰一人友達がいなくてもワンチャン外にはいるみたいな。すいません。世界のわかる。まあとにかく世界のどこかには自分に会う人もいるし、分かってくれる人がいるから、なんかクラスの中で悩んでたらもうちょっと外に出てみればいいし、もうちょっと外に出てもいなかったら、日本を出ちゃえば誰かとは巡り合えるので、私も本当に友達いないしどうしようみたいなずっと悩んでて、でももう吹っ切れて、もうじゃあ誰も好きになってくれないんだったら他の人を探そうみたいな感じで外行っちゃったら、なんか本当にそこニュージーランドで40人以上もうベストフレンドって言える人ができたので、もうすごい。それで自分でパーティーとか開いてお別れ会とかも自分でしちゃってなんかそんなもう自分に自信満々みたいな人になっちゃったので多分どんなところにも絶対自分のことを好きって言ってくれる人はいるので、まあそこを見つけられればもう最高です。自分のプレイスを探す。いや、英語で言いますね。Yes. Even if you don't have any friends in the classroom, you would you maybe have a best friend in the world, like anywhere in the world. So you don't have to just focus on Japan or just focus on the classroom. You just go around and looking around. Just you know, it is okay to sometimes not to be okay. So just run away, escaping from the situation, and find new place that you can belong. Yeah, that's what I want to say. Yeah, so もしどんなとこにも居場所がないって思っても探せば絶対あるし、嫌だなって思ったらすぐ逃げれば勝ちなんで、逃げちゃって逃げてもまあいや逃げたもん勝ちですね、これは。逃げても新しくまたタックルしてトライすれば違う扉が開くので大丈夫です。私は日本にいるときはなんか結構頭いかれなんかおかしいって言われてて面白いイナファニーウェイだけどアメリカにとか行ったときにあれ私って結構普通じゃないって思うくらいもう人ばっかりいてだから普通じゃなくてもいいというかそうそう世界は広いからなんか日本でずっといたら多分ずっと私はなんか変な人だなって思ってたと思うんだけど世界に飛び出した時は、あれそうでもないのかな私みたいな人は何百人何千人っていうのかなっていうのは気づけてたらそれはよかったな。In English. Oh. So before I left Japan, I really thought I'm kind of not weirdo, but I'm such a crazy girl in a funny way at that time. And I thought I'm out of Japanese. I still don't think I really am. Out of the box. Yeah. Out of the box at the time. Yeah, out of the box. But when I was in the United States, like there are so many funny friends, crazy friends out there. And I noticed that, so I'm not that crazy. And also, I'm crazy as well. So when I was I like trying to say is there's I like that.
place to fit in. Mhm. Yeah, I wanna- absolutely. Yeah, that's what I wanted to tell you guys. Mm. I can add on that. What I would say is like every day is a new day. So definitely when you spend your time in overseas, there's like up and down. Sometimes Yeah. it's really funny, like not funny, it's like really fun, like sunshine, everything is like rainbow flower, like dream world, everything. And then sometimes like you feel like shit. So like Yeah. really like up and down. I experienced a lot of like roller coaster. There was one time I lost my passport and my wallet. And yeah, I just had it was just crazy. ちょっとロングストーリーなんですけど、私、イギリスでパスポートと、財布を落としたことがあって、それも、my roommate, he was smoking. で、but like, weed ってわかりますよね。日本で言うと大麻なんですけど、within the roommate, I was the only one who didn't know what is that. Because I'm from Japan, like I had no exposure. だからまずみんな匂いで気づいてたんですよね。Everybody knew it from their smells. Like, そう、みんななんか、oh, like he's smoking みたいな。でも at the time, I was like 20 or something. And I was like, smoking what? Like, what's wrong with it? And then, 本当に私大麻が何か分かってなくて、でもその私のルームメイトの一人が、アメリカ人が吸ってたみたいなんですね、大麻を。で、もうすごいハイになってて、で、まっすぐ歩けてなかったんですよ。He couldn't even like walk straight. So I decided, and like on the way to go to our dorm from our uni, so like I was helping him to go back to dorm with me. で、私が肩組んで、ほらもう行くよみたいな感じで、20分ぐらい歩いてドームまで帰った時に、そいつをこう背負ってたから、私そこの道中で落としたんですよね、その財布とパスポート全部。So I dropped all of my important stuff because I was helping him. でも he was just crazy. He was out of his mind. So like I totally forgot about my wallet ね。で、道に置いたまま、3日ぐらい気づかなくて、3日ぐらい財布使われてることって感じなんですけど、そう、私もこんな感じで。それで、なくなって、oh my god ってなって警察に行ったら見つけてくださったんですけど、yeah. So like it was okay, but like the 3 days that I couldn't, find my wallet, I was dead. I was mentally, boom, like dead. That's your whole life. Yeah, that was like literally all my life. So like, there's sometimes it's really fun, sunshine, but at the same time, there's sometimes it's really, up and down. But again, every day is new day. So if you refresh your mind and maybe try new things, or like Sumida and Miho said, like try to find the place where you belong. That's where you can find your happiness. だからやっぱ自分がここにいてこっちがいいなとか、嫌なことがあったけど、この人たちだったら何があっても守ってくれるとか、私の味方してくれるみたいな人たちを見つけることをモチベーションに毎日を生きるっていうのも最初はいいのかなと思いました。で、日本だったら私も結構、日本だったらだから海外に行っても結構クレイジーでワイルドって言われてたから、なんかよくわかんないんですけど、なんかとりあえず、なんかジャッジしないというか人を見た目で。で、海外に行くと本当に日本以上に見た目とは想像もつかないバックグラウンドを持った人ってたくさんいるから、なんか日本だったら仲良くできなさそうって思う人とかもいても、喋ったら意外とすっごい面白いバックグラウンドで、ちゃんとしたまともな人だけ、なんかすんごい耳拡張してて、耳こなされてて、すごいでかいピアスしてる人とか、めちゃめちゃタトゥー入ってる人とかでも、なんか日本だったら怖いと思っちゃうかもしれないけど、別になんか日本でもそうかもしれないけど、本当に見た目ではジャッジできないというか、だからそういう人たちと友達を作ったりとか、自分のコミュニティを探すことでメンタルヘルスは絶対なんかハッピーに保てるから、こう嫌なこともあればいいこともあるから、毎日違う人を持ってトライし続けることっていうのが大事だと思います。で、結構病む時もあると思うので、その時は日本の家族とか友達にたくさん頼って電話するのも全然ありだと思います。Kosuke-san is like, thank you. Thank you. Sorry, I kind of mixed up the language, but Kyo, did you get it? Did you get what I said? I believe you're basically saying there's going to be good days, going to be bad days. Do your best.
And the last part. Cue me in the last part. I said like you cannot judge people based on Judge how they people. live. Right. Yeah. So and like try to become friends with anyone who you want to be, and just every day is a new day. So even though you experience some bad day, there's another new day coming. So don't forget to try new things every day, and you can find your community where you belong to, and that's where you can find your happiness and mental health healthy. That's pretty much what I said. You guys are speaking life into me. I will say, before I guess I say that, Kosuke, anything you want to say? なんか、ちょっと最後にごめんなさい、ちょっとそういう感じの話じゃなくて、ごめんなさい、あれですよね。留学に行く前に人に言うことですよね。ちょっとそういういいことじゃないんですけど、文法と単語です。文法と単語をやりましょう。先生 Superman and words. さすが先生。ごめんなさいね。多分本当に留学に行きたいと思う。I say like to learn the grammar and to learn the new words. 本当に留学に行きたい人はですね、本当に、留学行く前に文法をめちゃめちゃ固めることと、あと単語をできる限り頭に入れておくことがめちゃめちゃ大事です。で、日本人の一番強みっていうのはですね、文法なんですよ。何かっていうと、イギリス人じゃねえや、ごめんなさい、ブラジル人とかサウジアラビア人、初めてで、ね、留学来て、で、初めての日にですね、ベラベラめちゃめちゃ喋ります。で時に、私たちめちゃめちゃびっくりする。留学初日じゃこんなに喋れんのみたいなね。けども、僕が思うにですよ、ちょっと失礼なこと言っちゃうかもしれませんけども、最後、英語本当に喋れるなんてのは日本人です。なぜかというと文法が頭の中に入ってるから。で、よく出川イングリッシュとかあるんですけども、出川イングリッシュは、あれは嘘です。何かっていうと、あれは、テレビっていうエンターテインメントで、作られてフィクション。だから、なんか、例えば外国人に、例えば自由の女神のことをフリーウーマーみたいな感じで言って、こう、なんか、伝わるっていうのも、外国の人も、テレビ番組だから分かってくれて乗ってくれてます。で、出川イングリッシュ、最初、留学のね、最初は全然使っても全然構わないんですけども、何が起きるかっていうと、コミュニケーションなので、相手にストレスを与えちゃうんですね。適当なこと言ってると。で、そうすると、人間関係ってストレスが溜まると、もう、よっともになってくんで、なんだろうな、はいぐらいでなっちゃうんで、本当に外国の友達が欲しい、深い関係の友達が欲しいってなったら、絶対に文法がめちゃくちゃ命。っていうのと、あとその文法を固めて、で、もしかしたら高校生聞いてる人いたら、なんだろうな、分子構文は、英会話で使わないとか、あと、未来完了形は使わないとか、なんかいろいろ言われてると思うんですけども、全部使うと思っといてください。で、使うタイミングが本当に来た時に、それをバチコンって使ってあげるとですね、こいつ頭いいなって思ってくれます。で、頭いいなって思ってくれると何が起きるかというと、自分の言ってることをどうしようもない内容だとしても、なんかこいつの言ってることだったらって感じで受け入れてくれます。そうすると、海外って自分の意見を言わなきゃいけないんだけども、なんかその時に、なんだろうな、意見が通りやすくなる。こいつ、なんか頭がいい人の意見って結構通りやすくなってしますよね。実際の頭が良くても悪くてもどっちでもいいんですよ。どっちでもいいんですけども、頭良く見せるために、文法を、かっちり固めていく。といいかなと思います。なんで、僕はですね、文法を勉強していなかったので、海外行って、でみんなが飲み行っている中、一人で図書館で文法を勉強してました。いやーちょっと、寂しいもったねーみたいなね。そんなったらね、日本で。Is it microwave? Isn't it microwave? マイクロウェーブ。黒板いや、多分もう先生モードになりすぎて、黒板にいや。先生バイブスがもうすごすぎるって多分こと。いや。Okay. If I caught some of it, he was Kosuke Sensei. You were saying you're basically encouraging people how to learn English, correct? Yes.
kind of like 素晴らしい。 our Grammar tutor job. I also, me and Edita-san, we read some of your blogs. So if you want to, you can tell people where to find it. So if they want to learn English, you can Oh, give that plug. nice. エディタさん、ラリってるのかなっていう。エディタさんだりで。I love reading all these comments. They're so funny. Yeah, me too. Amazing. I've been reading. I love it. I love I'm you so guys. happy. いや、マジでみんなコメントの人面白すぎて、うん辛いです。人の話の間で笑っちゃう。そうそうそう。Yeah. I didn't know that. A lot of people are funny, very funny people. Oh my goodness. 素晴らしい。素晴らしい。ね。Actually, I do so many comments. But Kosuke Sensei, you're gonna be a great teacher. You're Oh, amazing, thank you so much. and we enjoyed your blog as well. And honestly, arigatou minna. You all have been Yeah. fantastic. Yes. I truly do believe that you guys have an important voice. Just talking with you guys are very intellectual, very smart, and I believe that there are people in the world, especially in Japan, who need to hear what you have to say. So I know some of you already have avenues to do that, but I really do encourage you to get your voice out there, because I just enjoy hearing you guys speak and just learning from you guys. So I really do appreciate you guys taking the opportunity to come on this live with me. Thank you. Thank you so Thank much. Thank you so much. Hi. So again, ありがとうございます。みんな。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうござい Yeah, ます。 so ありがとう。So we're ending it here. So thank you. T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 hank みん you. なありがとうございました。ありがとうございました。はい。じゃあね。ははいい。じゃあ。ありがとうございます。あ、スクリーンショット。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 ポーズありますエディターさん。Yeah, エレテさんどうぞ。今日ポーズ。今日ポーズ。これなの You guys didn't I think he- 撮ってないの is what? All You right. get it? The 3, 2, 1. I think you got it. 撮りました。取りました。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございますごちそうさまです本当に勉強になりました。じゃあねまたお願いします。はい、ありがとう。バイありがとう。バイ。バイバイ。 Good night and have a Good night. Good night. Good night. 素晴らしい。素晴らしい。I had a lot of fun. ありがとうみんな。本当ありがとうございます。And thank you everyone for being on this live with me. And everyone else. Thank you. Thank you. ありがとうございます。おやすみなさい。おやすみ。おやすみ。おやすみ。